Tanba laiha kampu de servisu, joven ida husi munisípiu Viqueque ho nia talentu naturál prodús estátua espirituál husi rai-mean. Inisiativa ne'e bainhira nia remata estudu iha nivel universitáriu no la hetan servisu, ho nune'e nia deside hodi kria rasik servisu ba nia an. GMN prepara reportajen ida kona-ba asuntu ne'e, tuirmai ita akompaña hamutuk. Centro de Educação e Formação. Tessalónico Soares da Silva, mai husi suku Wesoro, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, hanesan dezempregu ida mós, ne'ebé kria rasik servisu ba nia an liuhusi kriatividade ne'ebé nia iha, ho prodús estátua espirituál husi rai-mean. Tessalónico komesa deskobre nia abilidade iha área artezanatu hodi prodús estátua espirituál hahú iha tinan 2005, bainhira tama ba tempu Natál, iha momentu sira halo prezépiu Natál. Tessalónico la servisu mesak de'it hodi prodús estátua sira-ne'e, maibé nia hetan ajuda barak husi nia maun rasik ho naran Paulo Soares da Silva iha prosesu finalizasaun ninian. Ami halo estátua ne'e husi rai-mean, prodús sai fali be estátua hanesan ida be haree iha foto ne'e. Ne'ebé hahú iha 2005, ida-ne'e ami komesa halo ona. Maibé ami halo ho ladún boot tanba momentu ne'e sei hahú halo secara uitoan-uitoan, hanesan be ki'ikoan. Prodús karik hanesan be família ruma presiza dehan halo estátua hanesan ne'e, entaun ami mós prodús tuir ida-ne'e. Ne'ebé hahú ne'e iha 2005. Iha ami-nia suku, iha suku Wesoro, iha postu Uatulari, munisípiu Viqueque. Sasán sira ne'ebé maka ita uza ne'e, hanesan matéria lokál sira ita atu uza be hodi halo ne'e, prodús ne'e, iha ne'ebá iha. Ne'ebé iha loos duni ami-nia be suku ne'e. Rai-mean ne'e iha ami-nia suku rasik. Ne'ebé ha'u deside dehan harii iha ne'ebá. Ne'ebé ami harii grupu ne'e iha ne'ebá hodi prodús estátua. Ha'u uluk ne'e agradese ba Nai Santísima Trindade tanba haraik talentu ne'e mai ha'u. Talentu ne'e naturalmente mai ha'u ho ha'u-nia maun rasik. Ne'ebé ida-ne'e ha'u agradese. Ho talentu ida-ne'e maka iha inisiativa atu bele harii be atividade ida-ne'e. Ne'ebé ho talentu ne'ebé maka naturál ne'e, koko halo estátua ne'e bele hanesan rai-mean, bele sai fali estátua. Ne'ebé ida-ne'e mak inisiativa boot tanba Maromak haraik be grasa ne'e, ne'e ita utiliza hodi bele aplika. Hanoin tuir fali ida be tempu avó sira-nian ne'e, ha'u momentu ha'u ki'ik ne'e. I depois motiva ha'u dehan, ha'u koko took halo mós buat ruma husi rai-mean ida-ne'e. Ne'ebé ha'u koko primeiru ne'e iha 2005 ne'e, ne'e halo estátua husi prezépiu ne'e. Ne'ebé halo tanba iha ha'u-nia maun boot halo prezépiu. I depois ha'u hola be estátua husi be ema fa'an iha loja ne'e. Bá tau iha be prezépiu laran ne'e, maibé prezépiu ne'e ninia jardín ne'e luan liu. Entaun halo mosu, hamosu ha'u-nia be ideia dehan, ha'u koko took halo be estátua husi rai-mean ida-ne'e, bele aumenta tan iha be jardín be prezépiu laran ne'e, bele halo nakonu liután. Entaun ida-ne'e mak motiva ha'u, dehan ha'u tenke ser koko took. Depois ha'u koko, nia rezultadu di'ak duni. Ne'ebé hahú ida-ne'e ha'u halo to'o agora. Obra primeiru husi be ami-nia irmaun halo ne'e mak estátua be prezépiu ne'e ida be ki'ik ne'e ita tau. Mas hahú ne'e ho husi be ida halo animál hanesan karau, kuda. Nah, sira-ne'e mak tau aumenta tan iha be prezépiu laran. Ne'ebé obra primeiru mak ida-ne'e. Joven kriativu ne'e remata nia estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Departamentu Agropekuária, tinan 2013. Ha'u remata ha'u-nia eskola, estudu ne'e iha UNTL, iha área agrikultura pekuária. Maibé tanba dezempregu, Ne'ebé difikulta ha'u atu kontinua, ne'ebé dezempregu ita komu halimar de'it, ita la iha servisu, ita bá dala ruma hetan kontratu fulan rua, fulan tolu, ne'e remata ona. Tuir mós tes hanesan ita atu bá halo traballadór nian, maibé ita bá tuir tiha tes dala rua, dala tolu, maibé ita sente hanesan fali be ema diskrimina fali ita tanba ita bá tuir tes ne'e. Tuir ita bá halo movimentu iha laran. Por ezemplu, ita bá halo ezersísiu ruma mak ita bele saida. Agora ita halo tiha ida-ne'e maibé nia rezultadu ne'e orsida ita ida bá halo be ezersísiu maka'as ne'e ita la liu. Sira ne'ebé mak dala ruma saida ita bolu malu dehan, oh, ita mai. Ida-ne'e mak halo dehan patah semangat kona-ba atu bá be saida, ne'e mak ha'u hili dalan ida dehan tenke ser halo be harii ha'u-nia grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'e, tanba ida-ne'e naturalmente Maromak fó mai ha'u, ho ha'u-nia maun, ami sira iha grupu laran ne'e, ne'ebé ha'u hakarak ida-ne'e. Kuandu bá ona ida eskola ne'e, ne'e difikuldade mak ne'e, ita bá mós dala ruma, ita bá tuir tes ruma mós, ne'ebé eskola ne'e, ita liu tiha ona, artinya dehan sarjana maibé difikuldade mak ne'e. Daudaun ne'e Tessalónico hala'o servisu prodús estátua espirituál iha nia rai moris fatin, tanba fasil atu hetan matéria-prima ne'ebé nia utiliza ba obra artezanatu. Tanba rai moris fatin ne'e, nia bele fó benefísiu boot tanba rai ne'ebé maka ita utiliza atu halo ne'e, iha loos ne'e. Seidauk tama mai ne'e, tanba be, hodi transporte. Tanba ita deside ita halo iha ne'ebá tanba primeiru mak materiál be atu uza ne'e iha ita-nia rain rasik. Agora karik ita atu halo iha ne'e kan tenke transporta husi ne'ebá mai. Ne'ebé ami deside halo iha ne'ebá tanba de'it dehan be materiál ne'ebé mak saida, depois ami halo mós iha ami-nia rai moris fatin i ami hakarak dehan promove mós ami-nia rai moris fatin ne'e bele koñese iha Timor, sira ne'ebé mak bele haree husi be média ne'e bele koñese ami-nia rai mós, rai Besouro. Tanba iha ne'ebá kuaze besik loos iha ami-nia be suku, ne'ebé ita fasil atu foti. Tanba ita ne'e ka foti la'ós be ida be ba ida boot liu ne'e, tanba ita foti ne'e uitoan-uitoan ne'ebé sente sasán sira ne'ebé mak ita atu utiliza, liuliu rai-mean ne'e sufisiente duni katak ita bele utiliza hodi halo buat sira-ne'e, atividade sira-ne'e. Iha tempu agora, obra ne'ebé Tessalónico prodús iha konkorrénsia boot ho estátua espirituál sira seluk ne'ebé fa'an iha loja ho folin razoavel. Maibé ida-ne'e la sai razaun hodi hamate nia espíritu kriativu husi Tessalónico ho nia maun. Atu sura dehan hudi apur ida-ne'e, dala ruma ha'u sura de'it ida ne'ebé maka mais ou menus hanesan ema foti ona. Lae, sira ne'ebé mak sira ne'e iha estátua boot ne'e kala iha ita bele tau iha be hanesan parókia ne'e, iha parókia Uatulari ida. Ne'e estátua ne'ebé maka 1 metru. Ne'e amu sira mak be pesan, depois ami lori ba. Ne'e ami fó gratuita de'it ba igreja. Ne'e tanba ita labele fa'an ba be igreja tanba ne'e dala ruma husi orasaun de'it mós ita bele moris hetan buat ruma. Dala ruma ita-nia be saida. Ne'ebé iha momentu ne'e estátua ida mak iha igreja ne'e, ida be ema foti ne'e kuaze ha'u ladún lembra ona maibé barak ona ke ema foti. Eis-titulares sira, eis-deputadas ne'e, ne'e sube pesan dala ruma saida. Asesór jurídiku sira ne'e, husi finansas ne'e mós pesan ami prodús, depois sira foti. Iha mós sarani sira ne'ebé mak iha ami-nia suku laran rasik, iha postu Uatulari, dala ruma husi postu viziñu hanesan Uatucarbau ne'e, sira mós pesan, i dala ruma husi munisípiu Viqueque mós sira pesan ami lori. Maibé hanesan be, sasán be, estátua hira mós ne'e komesa husi ne'ebá mai ne'e ha'u ladún lembra ona maibé balu bele bá to'o ona iha be Indonézia. Ne'e madre sira mak lori. Pesan estátua be prezépiu nian ne'e. Ha'u halo depois madre lori bá to'o iha Maumere. Madre husi be kongregasi be SSPS nian ne'e lori bá to'o iha ne'ebá. Balu ne'ebé maka hatene dehan ami halo be estátua ne'e, sira pesan ne'e liuhusi be WhatsApp mai, sira haruka imajen mai. Depois imajen ne'e hatama fali tiha ba iha be laptop laran, depois print sai tiha. Depois taka tiha be ninia imajen ne'e iha be, hanesan, por ezemplu, di lolon sira-ne'e. Taka tiha mak ita haree mak prodús tuir. Ne'ebé ita labele halo tuir fali ida ita-nia hanoin ne'e, maibé tuir imajen be saida ne'e. Ne'e para ita bele hatene jadi loos tuir be imajen ninia saida. Difikuldade ba ami tanba iha ami iha rurál kala, iha liu suku ami-nian kondisaun estrada mós ladún di'ak. Dala ruma difikulta ami maka parte hanesan atu halo be transporta mai. Tanba kuandu tama ona Dili ne'e kan automatikamente nia tenke ser be, nia ema bele hatene para ema bele hola lalais. Tanba dala barak ne'e kan husi ne'e mak pesan ba. Agora transporta husi ne'ebá mai ne'e mak kondisaun dalan, transporte dehan atu tula ne'e, ida-ne'e mak ba ami-nia araska. I depois ida tan mós, hanesan sasán sira ne'ebé maka, por ezemplu, atu mal, atu cetak nian ne'e. Ida-ne'e ba ami la iha, i depois ida ami halo ne'e kan, ami-nian be talentu ne'ebé maka naturál. Agora, husi be, hanesan governu nian ne'e, ida ne'ebé maka tau matan liu ba ida-ne'e karik, iha mós karik bele kria mós hanesan treinamentu ruma ka, ne'e para aumenta tan ami-nia kapasidade. Tanba ami sente ami-nia an dehan seidauk perfeitu liu. Ne'ebé ami mós presiza tulun husi Estadu, governu Timor ne'e, ne'e para bele, ami bele tuir mós be treinamentu ruma karik ema bele fó mós treinamentu ba ami para ami bele hatene dehan skill ami-nian ne'e bele atu be di'ak liután. Ida-ne'e mak difikulta ba ami mak ida-ne'e. Primeiru mak transporte ami-nian be sasán sira husi be ami-nia suku mai to'o iha Dili. I depois sasán sira ne'ebé mak, por ezemplu, tinta sira-ne'e mós dala ruma fa'an iha Dili ne'e kan ladún karun. Maibé kuandu bá to'o fali ne'ebá, ami hola ne'ebá ne'e dala ruma ne'e karun liu fali. Ne'ebé difikulta ba ami mak ida-ne'e. Ekipamentus ne'ebé maka ami durante ne'e uza maka hanesan sasán sira ne'ebé maka la uza ona ne'e. Ami bele halo fali para bele sai fali sasán ne'ebé uza, mas tuir fali sira. Hanesan, por ezemplu, sasán sira ne'ebé ami uza ne'e kan, ami uza dala ruma safenda ne'ebé mak aat ona, tohar ona, ou dala ruma sumrina ninian be besi sira ne'ebé mak saida ne'e, ami tesi fali ki'ik ne'e para ami lisa halo be kroa tiha, ou halo be se tutun ne'e be saida tiha, depois ami hodi ukir. Ne'ebé sasán sira be ami uza ne'e la'ós dehan be ema fa'an iha loja lae, maibé ami utiliza buat sira ne'ebé mak la uza ona ne'e, ami bele prodús fali para bele uza iha hodi be prodús fali ami-nia estátua ne'e. Ami-nia planu atu ba oin ne'e, ami hakarak harii grupu ida ke boot. Artinya artezanatu ne'e, hakarak bele habelar halo boot liután ne'e, atu bele dada mós be juventude sira ne'ebé mak karik iha kreatividade ka sira ne'ebé mak iha talentu mós hanesan ami, ne'e hakarak dada besik. Ne'e la'ós dehan be la hakarak hanoin ba oin ne'e lae, ne'ebé la fihir fali ba dehan, oh, tenke ser husi ami-nia suku, karik iha ami uza, ami be utiliza hanesan joven sira balu ne'ebé mak saida, maibé iha mós karik iha territóriu Timor laran tomak karik ida ne'ebé maka iha talentu ne'e, bele mós inklui mós iha ami-nia grupu ne'e. Ne'ebé iha ami-nia, sira, iha foho ne'e, iha ami-nia suku iha Vesuru ne'e. Maibé kuandu iha ona Dili, entaun bele mós iha Bidau ne'e, iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé karik joven sira balu ne'ebé maka saida ne'e, ami bele hakarak dada para bele mai hamutuk ho ami-nia grupu ne'e para atu bele ita bele hanorin buat ruma ne'ebé maka pozitivu ne'e ba malu. Duké ita hanoin kan, dala ruma dehan ita hanoin ba oin ne'e, ba joven ne'e kan hanoin dehan dala ruma dezempregu, buat ne'e kan halo ita ulfatuk halai ona. Ne'ebé dala ruma ita bá halo problema ida-ne'e. Ne'ebé karik ida ne'ebé iha talentu ba artezanatu ida-ne'e ne'e, ami mós bele dada, hakarak mai dada para bele hamutuk ho ami bele lori be grupu ida-ne'e, bele ba oin para ema hatene liután. Objetivu husi eskulturál ne'ebé Tessalónico prodús ne'e, obra arte ne'ebé dura, tanba ne'e Tessalónico kontinua hadomi nia profisaun ne'ebé mai ho naturalmente, hodi sai hanesan servisu pasatempu nian iha nia kondisaun nu'udar dezempregu ida. Lucrecia Bacun, Jacinto Fuca, GMN.